Caan ṭha in pe lehtu Pathian hmin thangṭhat um seh. Taksa ruang pum thawn rawngbawlnak, Pathian hnaṭuannak timi kan rel tlang ding ih, tuihsun ah mi hi hmuah Pathian hruai khawm ih, khawm kan ṭha zet ih, lungawi um ngaingai, Pathian bia ding ih kan ra suak thei le caan nei lo zet cing, asilole caan cep zet cing ih, Pathian kan ra bia ṭenṭo hi a man khung bik si, himi sunglawi bik si, ti kha hmaisa ka rel duh. Baibal cang hmaisa kan siar ding. Rom bung 12. Kan caan a sau lutuk lo ih, nazi khuai ai tam lo rel kan tum ding ih, Bawipa zanriah neta um lai thawn. Rom bung 12 cang 1 le cang 2 thu hi ka siar ding. Curuangah ka u le ka nau tla, Pathian lainatnak ruangah nan taksa ruang pum tla cu Pathian hnenah a nungmi raithawi mi vekin le thianghlim le Pathian lungawiter ih hlan dingah ka lo forh a si. Cumi cu nan ti ding awm hrimhrim a si. A ṭhami, pomtlak le a famkimmi Pathian duhnak cu nan theihfiang theinak dingah tulai san minung dan vekin nung loin nan taksa ruang, nan ruahnak lungthin tharternak in thleng aw sawn uh. Himi Baibal hin, a sentence hi theih har ngaingai. Mah lawngte pakhat hnu pakhat ih rel fiang kan tum ding, thla kan cam ta ding. Bawipa, kan Pathian, Thlarau Thianghlim thawkkhum, Baibal Ca Thianghlim kan siar ding kan kut ah in pek ruangah lungawi thu kan lo sim. Cuih Baibal ihsi cun nunnak thu kan thei thei ih, kan kekar dan ding thu khal kan thei thei, na duh zawng le duh lo zawng tla kan thei thei. Catuan nunnak tiang kan thei thei si. Tuihsun khalah cuih Baibal thu hmangin a thar in in zirh leh hram aw. Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Baibal thu hi a thupi zet ih, tuihsun ah Mirang in ih challenge an timi singkhaw awknak lam hnakin Baibal in zirhmi, biblical alternative an ti, Baibal in zirhmi kha theihfiang kan tum sawn ding. Pathian fale hrangih a poimawh em em cu Baibal theihfiang hi si. Pathian in in zirhmi, Thlarau Thianghlim in ih kan nun ih sim a tummi theihfiangnak hi Khristian nun ih a hramthawknak si. Ih cuti lo ih kan phurnak men si maw, asilole kan ṭongkam thiamnak men si maw ih Pathian thu kan sim hin voi tampi kan ti sual ṭheu. Pathian duhdan tla hi kan theihfiang lo cun a si lo pi bik hmang hi a si si hmang tla hi kan rak ti ṭheu. Ih ka pu hi a mak ngaingai. Baibal casiar hi a rak thiam lo. Cun sermon thei dingin a hna a set. Sermon hi zianghman thei dah lo. Asinain khawm cu pel dah lo. Lawlaw hi si. Ih Pathian ih lungawi ding a ruahmi hi cu za ih za thlun tum pawl, tuihlan ih Pathian thu awi an rak ti vek pawl kha si. Kan khua hi saṭawm si, ka pu hi paṭha thei ngaingai si, vainim an rak paṭha zet ih. Cu, tuihlan ah cun vangva pawl hi zu le sa an rak cen thei zet, meithal rak kap ih, sa aih tla in rak hmang zet. Kan vainim kha rang pahnih phur vangva pawl in rak lei, kan suah hlan thil si. An lei khuatawn thleng ih ka pu cun a ruat, a ruat sal ih, zu ah an ṭuan pang ding a ti, a vong dawi sal ih vong long sal ti a si. Pathian in ih ṭha ding ih a duh zawng ih a ruahmi cu a rak ti lawlaw si. Cun za ben tla Pathian lungawi dingah hin a rak ruat, a lungawi tla cu si thei tho nain, ka pu rak ruah dan cun za ben lo le Pathian lungawi lo dingah hin a ruat ih biakinn ah hin. Voikhat cu biakinn khawm ah hin za beng lo zarhpi ni si. Za beng lo ih zarhkhat sung cu, Pathian lungawi lo ding a ruah ruangah a thinlung khan, a diriam lo. Za ka beng lo ti kha a rel ringring. Cuvek tla cu kan si. Cun voikhat ih 95 kum ah hin tleirawl te kan rak si lai ah khi Karmel tlang ah thlacam in ka rak feh dah. Ni nga rawl ka rak hong ul i ti khan ka rak hong feh dah. Cunah cun putar pakhat hin a ti, vate le ramsa pawl hi biak ka tum i ka ka in, asinain sual ka tuah, thianghlim famkim ka si lo ruangah ka bia thei lo, in ṭih khel. Curuangah ka tumtah bikmi cu vate le sakhi ti vek pawl kha biak khi si ka tumtah bik a ti. Rawl a ulhnak san khal kha vate biak thei a tum si ngaingai ahcun. A rawl a ulh kha cu a ṭha zet nain a rawl ulh i a tumtah kha cu vate thawn ṭongka rori biak awk thei kha si. Cumi umzia cu Pathian thu a theih fiang lo ruangah rawl ulh cu ni nga ni hra ulh khal le a rawl ulh cu a lak si, a lak rori si. Curuangah Bible kan theih fiang hi a poimawh ngaingai. Bible in zirhmi kan theih fiang hi a poimawh ngaingai ti kha a hmaisa kan theih fiang ka duh. Rom bung 12 cang 1 ah khan a thok ah ziangah kan hmu ti le kha phone in si maw, Bible kan keng le kha zaangfahten ka zoh cio ding ka lo sawm. Electronic a si khal le a poi lo. I tulai ah ram sungah cun Evan tampi an do em em cu phone sung i Bible zoh kha an do, an do ciamco ṭheu. Kei cu donak ding san ka thei lo. Bible cu a thupinak cu a thu sawn kha si. Cahnah par i ngan a si maw, electronic par i ngan a si maw ti kha a thupi ciamco ah ka ruat lo. A thu sawn kha si. Curuangah phone i kan keng a si khal le kan zoh ka lo duh. Curuangah timi te kha zoh ka duh. Curuangah timi a thupi em em. Bible ah hin himi sakaset timi, conjunction timi hi a tam ngaingai. Curuangah cun, cuti cun, cule, cui hnuah, ziangahtile, ziang ruangah ti vek pawl kha, asinain ti vek pawl kha Bible ah hin tampi um. Khavek kha a thupi lo a si lo. Bible ah a thupi tuk ruang i Bible i ummi si. Cui hnuah, cui ruangah, a hleice in himi Rom bung 12 cui ruangah timi hi a thupi hleice. Ziang ruangah maw? Cui ruangah timi cun ziang ruangah timi thusuhnak kha a phi a si. Rom cabu hi a relmi cu Pathian dingfelnak ti a si. Hinah hin curuangah ti a poimawhnak timi te kan zoh hmaisa ding i, hinah a hnuai tabik ah hin Rom cabu pumpi kha a hlawm i kan zoh a si le kha Pathian dingfelnak ti a si. Rom bung 1 ihsin bung 3 cang 3 ah, cang 23 tiang kha leilung tlun mi zate misual ti khan in sim. I a hleice in Rom bung 1 thu ah hin Judah pawl sualnak a hleice in, sorry, Gentile pawl sualnak kha a rel i, cui hnuah bung 2 ihsin bung 3 cang 23 tiang kha Gentile mi kha siseh, Judah pawl kha seh, kan zaten misual kan si ti in zir i, kan zate misual i, kan zate zaangfahnak in rundam duh ruangah kan zaten Pathian misual ah in siar a si. Pathian min thangṭhat um seh. Kan zate i kan sual ti kan theih hlan cu Pathian in zaangfahnak in rundam ti hin man a nei lo si. Curuangah Farisi pawl khal, Judah pawl khal, sakhuami pawl khal kha, zutama pawl khal siseh, hlawhhlang uire zate khan Pathian hmai cun misual ah Pathian in ret a si. Cumi in ret ruang khalah Pathian cu a fel a si. Cuti in ret ah Pathian cu a dingfel a si timi kha a hmaisa bik i kan theih ka duh. Cun a pahnihnak ah bung 3 cang 24 in bung 5 cang 20 tiang kha zaangfahnak i rundam ti kha in zirh si. A hleice in bung 3 cang 24 ahcun kan zaten Pathian zaangfahnak ruang thiam cotir kan si ti a si. Tusan minung hi a hleice in kan i Falam mi hi Pathian thluasuah kan don bik san a si tiin ka ruat. Ziangahtile kannih kan nauhak lai ahcun zaangfahnak ruang i rundam ti hi kan rak thei fiang lo. Kan pastor pawl, kan kawhhran upa pawl in an rak thei fiang lo. Piangthar ti tla hi a liamcia kum 40 kan suah hlan deuh hrawng ahcun feh sual ah khin an rak ruat. Mi in vanram ka kai ding, Jesuh Khrih in rundam ti cun ziangtin so a theih, mi hngal a si, tin kawhhran tla an rak dawi si. Khavek kha sim ding bulpak khalah tampi khi an rak um si. Kanni kawhhran cu Pathian zaangfahnak ruangah piangthar pakhat hman kan um lo, tivek pawl kha rak si. Cu lai ahcun Siamah pakhat tla hin teti in rak khan dah. Khinah ZBC Women Secretary rak ṭuan dah a si. Ani a rak relmi cu, ziang ruangah ha khatluk i a dinhmun sang co zo hnu na suah hi ti na um, tin kan rual le nan sut i, khalai ah ka rak piangthar i, ka rak piangthar khan in zingzoi, in zingzoi i, a piangthar taktak si in ti, mi colhtir an tum ruangah ka bang a si, ti khan a rel si. Cuih hlanah cun khavek kha a liam cia, 1950, 60, 70, 80 tiang deuh tho kha, khativek kha rak si. Amah lawngte tuihsun ahcun Pathian zaangfahnak ruang rundam kan si ti hi kan thei fiang a si. Tuihsun i tawr a suak hmuahhmuah hi Pathian zaangfahnak ruang rundam kan si. Ziang hnaṭuan na si maw? Ziangvek dinhmun ha na si? Asilole ziangvek fimthiamnak nei ha na si? Asilole ziangvek sumdawnnak nei ha na si? Ti kha Pathian a ngaihsak lo. Pathian hnen ra tlulut pohpoh cu Pathian i zaangfahnak in in rundam a si. Zokhal in Pathian an puhmawh thei lo. Cutin zaangfahnak in rundam nain Pathian cu a dingfel thotho a si. Kan Pathian hmin thangṭhat um seh. Rom cabu cun Pathian dingfelnak hi langtir a tum a si. Mi ziangvek Judah mi, Farisi pawl, Sadusi pawl, Sadusi, sorry, Farisi pawl i leidan i an fel dan zia tla cu bazar an feh pohpoh in an bual aw. Bual aw lo um dah lo. Cun hmakphek pum 10 an neih le pum khat, ṭhenkhat ṭhenkhat an pe tengteng. Cun puṭina kan ti vek pawl, kha suan sen, kha suan rang tiang an pe. Cun zarhpi ni ah, sorry, kan Falam ṭong hi tampi thleng duhmi ka nei. Zarhpi ti kan hmang nawn lo kei uh. Zarhpi timi cu Khrihfa kan si hlan i si ra a si. Zarh timi cu thiang lo, Sabbath idea si himi hi. Kannih cu Sabbath ruangah kan si lo. Jesuh Khrih thawhsal ni ah Pathian kan bia a si. Sabbath ni cu zarhte ni kan timi inrin ni kha a si. Himi cu nipi ni kan ti lo le Bawipa i ni ti sehla, nipi ni ti sehla, a ṭha bik in ka thei. Thosal ni ah Bawipa kan bia men a si. Himi hi a ul i ul ding kan si lo. Thil ṭha tuahnak ding a si himi hi. Pathian rianṭuannak ding hmun a si. Zarhpi kan ti tuih hlan i kan pupa pawl i zarh timi cu an zarhpi ni ahcun, raithawi ni si zarhpi ni ahcun mikhual kha biak ngah lo. An inn ah mikhual rat khal ngah lo. Ram feh khal a ngah lo, thil ṭha tuah khal a ngah lo. A zate zarh thluh si. Cuvek cu tuihsun thawn hin a bang aw lo ti hi thei sehla. Farisi pawl cu cuvek an si. Asinain Jentail pawl Pathian kha nei lo, dan le dun kha nei lo, zianghman kong le ro kha nei lo pawl thawn Pathian in hmun khat ah a ret i an zaten thiam lo a cotir i an zaten thiam a cotir sal a si. Kan Pathian hmin thangṭhat um seh. A va sunglawi tak em. Cule, cunah cun zaangfahnak ruang rundam ti kha in sim i, cun bung 6 in bung 8 ah thianghlim ding i zuamnak kan hmu si. Rom bung 6, bung 7, bung 8 nan siar a si le kha piangthar hrih lo nunnak hmang tla nan ti ding. Paul cu a buai nasa. Thil ṭha ti ka tuah ka tum i ka tuah thei fawn lo. Thianghlim deuh deuh ka tum i ka thinlung ah hin sualnak a ra lut i Bawipa i dan cu a fel ti ka thei, a ṭha famkim ti ka thei, keimah le sual sal i zuar zo ka si si. Aw, mi rethei ka va si em. Bung 7 cang 14. Bawipa i dan cu thlarau lam thil ti ka thei, asinain kei cu misual ka si si. Sual ṭha, sual cu hua si, thil ṭha tuah duh si, tuah thei si lo. Khristian nun, nun thianghlimnak ding nun i buai lai a si. Hi nun hi mi tampi, zumtu tampi kan tonmi si. Cunah khal cun Bawipa cu a dingfel thotho. Kan famkim lo ti Bawipa in a thei. Pathian fa si ruangah zohman nun thianghlim famkim kan feh thei lo. Kan tuah lo dingmi ti kan thei cingcing kan rak tuah ṭheu. Asinain Bawipa i kehram ah kan kun sal a si cu a nin in ngaidam. Asinain laisan ah Bawipa i ṭhatnak cu laisan ah la in sual tum vivo cu Khristian nun a si lo. Ṭha tuah ṭhat kan tum. Thianghlimnak kekar kan tum, asinain kan tisual pangmi cu Bawipa in ngaidam a si. Johan kuat khat bung 1 cang 9, sual ka nei lo kan ti sun, Thuphan kan per, kanmah thutak a um lo. Asinan kan sualnak cu Bawipa ih hnenah kan thlen ih ngaidam kan dil a si ahcun, kan sualnak in ngaidam ding le kan tlin lonak hmuahhmuah in kholhfai dingin anih cu a thianghlim in a rinum a si a ti. Pathian min thangṭhat um seh. Tuihsun ah kan fel lonak, kan tlin lonak Bawipa ih hnen kan rak thlen hin Bawipa cu in ngaidam ding hin a ready ringring si. Cunah khal Bawipa cu dingfel thotho. Bung 9 in bung 11 ah Israel pawl thuhla kan hmu. Israel pawl cu thil an ti sual, Bawipa an dungtun ih Bawipa in a hnawl ih tu khalah Israel cu hnawl in an um thotho. An tlusia ih, Bible ṭongkam a si le kha singnak thlarau. Singnak thlarau pe an sing ih, an Messiah an tluksan ih, tuihsun khalah Israel nih an tlusia lai ho ko. Tu tlai America nih neinganzi tama pawl, kan rual le pawl ka hei sut ih, ziang ruangah ha? Mi tampi hrangah cun kan theithiam lo men ding nan in ngaithiam. Republican le Democratic kan um America ah cun. Republican cu conservative an si. Pathian thu lam ṭantu. Democratic cu human right ti ringring, khawvel sualnak le dan le dun um lo lam pohpoh aa pitu an si. Ziangah ha Judah mi pawl in ih anmah ṭantu Republican lam ṭan lo ih Israel dodaltu Democratic lam an ṭan ciamco. Ziangah ka va theithiam lo ve ka ti kha ka hei sut. Annih khal an Messiah an hnon hnu cu Israel pawl hi lamzin dikah an feh thei lo si hi. Ti khan in rak ti bak kha cu thei an, miphinak an theithiam ve ce lo. Aidawk ti kha si. An vaivuan. Israel pawl hi an vaivuan. Tu tiang hi lamzin dik an zawh thei hrih lo. Asinain Israel pawl hmuahhmuah cu Messiah rat tikah an zaten an kir sal ding ih, Pathian a ngaidam ding ih, Pathian tumtah hmaisa cu Israel pawl kha sang tak ih cawisan ih, thluasuah famkim dontir ih, Israel pawl thluasuah donnak ihsin, cawisannak ihsin, Gentile pawl khal thluasuah dong ve ding kha Pathian tumdan a si. Asinain an tlusia ih an tluksiatnak khal cu Gentile pawl thluasuahnak Pathian a hmang thotho a si. An tluksiatnak Pathian thluasuahnak a si ahcun an famkimnak cu a si sinsin ding ti Bible in hinah Rom bung 9 bung 10 bung 11 ah khan in sim a si. Cunah khal Pathian a fel thotho, zohman Pathian kan mawhthuk thei lo. Hnamdang hnakin Israel a duh sawn ih, a tung ding sawn ih, a cawisannak sawn Pathian cu khi ziang ka ti ding. Pathian cu partiality, hleih nei, duh bik nei, zohman in Pathian kan soisel thei lo. Tuihsun khalah kei cu Pathian in hril ih, nang cu Pathian in Pathian fa si ding a lo hril ih, a lo khaukhih cia ih, a lo hril ih, a lo rundam ih, a lo tithianghlim ih, fa sinak co dingin, ro co dingin, catuan ro a lo cotir hi a va sunglawi tak em. Pathian cu thei bik nei zoha ti thei. Lungawi thu sim sawn aw. Pathian hi a mak ho kho. Kawl pawl, Kawl rawn ah, Phai rawn ah, Rengmun an um ih zatsan kum ziangmaw zat umpi. Cu pawl cu rundamnak co loin kannih Laitlang feh har em em mi pawl in Pathian rundamnak kan co ih, hinah khal in Singapore milian taktak, mi fel taktak, mi mawi taktak, mi tuak taktak tampi an um. Cumi si loin Pathian Laimi pawl tla hi in hril ih, in ko khawm ih, a sunlawinak biatu ding le amah biatu a hminhlam theitu ding Pathian in ko hi. Pathian cu thei bik nei kan ti thei ding sawm, thangṭhat bak ti ding kan nei lo. Curuangah hitin a si, ziangkim hi Pathian sunlawinak hrang Pathian a tuahmi si. Ar kan zuat, ar 100 kan zuat, mikhual kan nei. Ar pakhat kan va kai ih kan that ih, zoha soisel dah? Khapa kha sual nan ti ding maw? Si lo sawm. A si, ar pakhat cu kan la ih, hi ar cu a va duhnung ve, kan duat hleice. Zokhal in, zokhal kan soisel thei lo. A ar a si, amai hrang a zuatmi ar a si. Pathian khal cu vek thotho cu a si. Amai sunlawinak hrang milai a tuah ih, nang le kei in hrilnak san khal hi a sunlawinak thotho a si. Bible cang kha ka on rel fiang leh ding ih, bung 12 ih curuangah a tinak san cu bung 11 thawt, bung 12, bung 11 ti vek hi milai tuah cop ho kho, thawk khum a si lo. Curuangah Bible bung cang hi cu na duhduh in na ṭap thei. Kan hminsin theinak ding ih an tuah menmi ho kho a si. Bung 11 thawn ih pe aw a si. Bung 11 cang tawpnak hi ka on siar ta ding. Zaangfahten nan zaten in thlun uh, kan zaten kan siar tlang ding aw. Ziangahtile thil hmuahhmuah hi amai hnenin le amai ruangin le Amai hrangah an si. A hnenah kumkhua in sunlawinak um ko seh. Amen. Aw, kha kha bung 11 tawpnak si. Cumi hnu cia cu ruangah timi ra a si. Paul khal in ti ngaihnak a thei lo, Pathian fimnak thukzia le sanzia, kauzia hi a sim fiang thei lo i, hitawkah thangṭhatnak in a tawptir a si. Hinah hin amah cu ziangkim i kan ziangkim bung 11 cang 36 a cemnak ah khan a si. Cu ruangah, cu pawl hmuahhmuah a si ruangah, bung 12 ah khan, bung 12 ihsin bung 16 cu rawngbawlnak a si. Cu ruangah u le nau tla, nan taksa ruangpum cu a nungmi raithawinak le cohlan tlak le thianghlim ah hlan dingin ka lo forh hai a si, a ti. Khai thil hmuahhmuah ruangah himi hi a forhnak san a si. Kan theithiam maw? Baibal cang reng cu a dung le hmai a um. Cui ruangah himi ka tuah a si. Ka rilrawn ruangah rawl ka ei, si lo sawm. Ti vek khan, Bawipa biak ding ka si ruangah ka bia, ti vek khan, khang thil hmuahhmuah ruangah ka u le ka nau tla, Pathian zaangfahnak nasa tak ruangah a nungmi raithawinak thianghlim le cohlan tlak si ding ka lo forh duh hai a si, a ti. Khale a pahnihnak kan lut ta ding. Hinain ka u le ka nau tla ti kha a hmang. Ka u le ka nau tla ti Khrih ah a si. Himi hi Mirang cun brethren an ti. Brethren. Brethren timi cu suak tlang kan si lo. Khrih i unau relnak a si. Suak tlang cu brother, sister an ti. Cumi si lo, Khrih unau relnak, Thuthlung Thar i a rel pohpoh cu brethren, u le nau ti relnak si. Hi u le nau ti Jesuh Khrih ah roco pakhat, man pakhat nei kan si. I kannih zum dan ahcun, Thuthlung Thar in zir dan ahcun, puithiam kan si lo, puithiam ah ta in ruat kei. Rawngbawltu i puithiam kan si lo. Puithiam kan si lo i mi riantu, tuurual pawl cawmtu fang kan si. Kan zaten man pakhat, dinhmun pakhat neitu kan si ti kha rel ka duh si. Cun u le nau tla, u le nau hlir kan si. Hi unau ah hin ngaingai ahcun, nunau nan tam sawn, nan hmaisawng um viau nain nunau a tel lo ti kha theih ding si. Nunau a tel lo. Baibal i u le nau tla ti cu mipa lawng ti theih ding a si. Ziang ruangah maw? Kan pehtlaih awknak hi gender ah a si lo, Jesuh Khrih ah sawn a si. Jesuh Khrih ah cun u le nunau le mipa kan um lo i kan zaten rocotu mipa ṭheh kan si ti theih ding a si. Kan theithiam maw? Curuangah Kawl khalah, Kawl ṭong khalah ngiku ti a si ding. Mirang i cun Pathian fa in bun kan ti tla hi. Kan ṭong in Pathian fa in bun tin kan let men. Ṭong hram ah cun Pathian fapa sinak in cotir tinak si. Kha nunau pawl khal kha Pathian fapa sinak nan co tinak a si. Nunau cun ro an co thei lo i Judah dan ah mipa lawng ro an co. Asinain kannih cu kan zaten ro cotu ah Pathian in tuah a si. Pathian min thangṭhat um seh. Pathian ro cotu nan si. Kanmah milai dan i gender i masculine gender mipa lawng i si loin kan zaten Khrih ah mipa unau ṭheh kan si. Amah lawngte kawhhran ti lamah cun kan zaten Khrih mo kan si lala. In tipa taktak khal kha Khrih mo kan si ti kha theih ding a si. Mo kan si. Cu en ca neta khan. A pathumnak ah Paul in ka lo forh duh hai, ka lo ngen duh hai, Mirang ah cun I beseech ti a hmang maw? Ka lo ngen duh, ka lo forh duh ti ṭongkam hman hi cu thupek a si lo. Dan hmangin Pathian in zianghman thu in pe nawn lo tu hi. Mission hna kan ṭuan kei uh, kan ti khal hi thupek a si lo. Sawmawknak ho kho si. Kha, himi ti hlah uh ti uh, kan ti awk khal kha thupek a si lo, sawmawknak hlir. Dan thupek hrimhrim kawhhran ah a um nawn lo, ngaingai ah cun. Himi milai dan le dun kan tuah hi cu thlarau lam thil si lo i, milai kan uk awk dan le tla kan ṭuan khawm theinak an dan a si. Thuthlung Thar rengreng ah Jesuh Khrih ah cun dan pakhat hman um nawn lo ruangah Paul cu thu pe thei a si nain thu a pe nawn lo. Ka lo sawm hai, ka lo forh hai a si, nan hrangah ṭha ding tinak a si timi kha kan theih fiang a ṭul ngaingai. Ziang ruangah maw cu Paul cu kan ti ding? Ziang ruangah maw kan thawi awk ding, kan hlan aw ding ti le Pathian zaangfahnak, Pathian lainatnak, zaangaihnak tin kan let hi nain, Pathian zaangainak, mercy a ti maw? A si ruangah, zaangainak ih rundam kan si ruangah kan hlan aw ding a si. Kan ziangah kan hlan ding, kan taksa ruangpi. Ka le tuihsun ah taksa ruangpum rawngbawlnak hi rawngbawlnak zate a thoknak a si, a bulhram a si. Himi Rom bung 12 cang 4, cang 5, cang 6, cang 7 nan siar le kha thlacamnak a ra, peknak a ra, thusimnak kha ti khan a peng zate a ra. Asinan cu hnawk pawl hmuahhmuahnak ih hmaisa cu rawngbawl a hi, taksa ruangpi a si. Bawipa ih hnenah na hlan aw si ahcun, ziangah na tuah ding ti cu Bawipa na lo sim mai ding. Na tuah thei dingmi cu a ra mai ding. A hmaisa thupi bik cu, rawngbawlnak hmaisak bik cu, Bawipa, hi ka taksa hi, hi ka nunnak zate hi na hnenah ka hlan a si, nangmah ih ta ka si, ti a thupi bik a si. Rawngbawlnak ih sang bik khal kan taksa sawn hi si. Pathian thusimnak a si lo. Missionary fehnak khal a si lo, rawngbawlnak ih sang bik cu. Peknak khal a si lo. Thlacamnak khal a si lo. A thoknak ih a bulhram bik, the foundational, fundamental service timi cu kan taksa hi si. Kan nunnak le kan taksa, Bawipa, zingkhua hong vang ih, Bawipa, tuihsun khal nangmah ih ta ka si. Ka taksa zate nangmah ih ta a si. Na duhdan lawng ka hmang ding. Bawipa, na duhdan cun thihnak kha siseh, nunnak kha siseh, harnak kha siseh, lungawinak kha siseh, na duhdan in siseh, na duhdan lawng ka hmang ding timi kha rawngbawlnak sang bik a si. Hi hnak rawngbawlnak sang a um lo. Abraham ih raithawinak, Moriah tlang ih a pekmi, a fapa Isak aiawh ih a pekmi tuu tla kha Pathian thuthiam hrekkhat cun hitin an ti, "Kannih cun khati ra cang ih, Abraham fapa Isak ai ih Pathian ih khati a ti menmen ah tla kan ruat ding." Amah lawngte a tuu lampang zong khan von zoh sehla, a tuupa kha. Leilung tlunah tuu tampi an um a si. Tuu hrekkhat cu an thi menmen. Hrekkhat cu cinghnia tla nan deh ding. Sihal, ram ui tla in nan deh ding. Hrekkhat cu mi nan ei menmen. Asinain khai tuu kha Pathian hrang ih thawinak, raithawinak ah a cang a si. Pathian hmin thangṭhat um seh. Zumtu tampi kan nung menmen, kan nung ih caan a liam, a liam caan in liampi thlanmual kan thleng leh mai ṭheu. Amah lawngte a thupi bik cu hi ka taksa ka nunnak hi Bawipa ih hrangah a si maw timi hi si. Rom bung ah, Korin kuat khat bung 10 cang 30, 31 ah, ziangtin a ti. Ziang khal a si le kha, nan ei ah si maw, nan in ah si maw, nan ziangkim Bawipa ih sunlawinak hrangah a siseh, ti a si. Kan taksa, kan sumpai, kan thlacamnak, kan hnaṭuan theinak, kan mit, kan ka, kan hna, kan taksa peng zate, kan ke tiang hi Bawipa ih hnaṭuannak ah siseh. Cucu a hrampi bik rawngbawlnak a si ti hi kan theih ṭul a si. Curuangah Rom bung 6 cang 13 ahcun ziangtin ha kan hmu ti le kha, hinah hin, Rom bung 6 cang 13 kha, ka la suak ih, khanah khan ziang ha? A hlanah nan taksa peng zate cu dingfel lonak hriamhrei ah nan rak pek zo vekin tu ahcun felnak hriamhrei ah pe uh, hlan uh, a ti. Cucu rawngbawlnak ding a hram khal cu a si. Kannih cu hi a rah a hngeṭek hi kan mit ah hin a tum tuk, kan khuaruahnak khalah a tum tuk. Nun thianghlimnak kan ti khal ih a thoknak cu hi nun thotho hi si. A thu, a nungmi, a thianghlimmi raithawinak, cohlan tlak raithawinak timi kha hi thotho kha a si. Pathian hnenah thu kan sim hlanah poimawh cu ka taksa, ka nunnak hi Bawipa in a co maw, a nei maw? Ha Satan in ha a co sawn. Missionary ka feh hlanah, pastor ka ṭuan hlanah, hlasak ih rong ka bawl hlanah, ka ti thei tawk kawhhran rawngbawlnak ka tel hlanah, hla ka hruai hlanah, missionary ka cawm hlanah, thil ka pek hlanah, ka taksa, ka nunnak hi a poimawh bik a si. Mi vekin tampi kan pe thei lo tla si mai thei. Sum le pai tampi pe thei ding cun, sumpai zawng ih thluasuah kan don, sumpai kan lak luh tla ṭul. Aw zai hla hmang ih Pathian rian ding cun talent neih ṭhat tla ṭul. Cun, pastor si maw, evangelist maw, missionary si maw, Bible zirhtu si maw tla cun full time ih pumpek awk thei tla hi ṭul. Amah lawngte cu hmuahhmuah hnak ih sang sawn, thuk sawn cu kan taksa ruangpum ih Bawipa hrangah kan hmang maw? Jesuh Khrih hi lettama fapa a si. Letama ih pitling a si. A kut ih kan hlan phot cun ziangah in hmang ding ti cu amah in a thei bik sawn a si. Ziangah in hmang ding? A sunglawi bik le sunglawi bik lo khal a um lo. A ropi bik le bik lo khal a um lo. Ka taksa ih Bawipa nei aw. Ka nunnak pumhlum Bawipa nei aw. Africa ram ih missionary rak si leh ta pakhat, Scotland ram ih tlangvalte pakhat tla cu thilpek thawhlawm hi tuihlan ah cun kuang ah an rak pe ṭheu ih, an khawn ah pek ding a nei lo ih, khai kuang sungah khan a rak to ih, "Bawipa, zianghman lo pek ding ka nei lo. Asinain ka taksa, ka nunnak zate na kut ah ka lo hlan a si," tiin thla a rak cam dah. Thlacam vek taktak in a hung upa ih Africa ram missionary ah a nun zate vung hlan a si. A za a thupi hmaisa bik cu kan rawngbawlnak thuk bik, sang bik, thianghlim bik, Pathian cohlan tlak a simi cu kan taksa ruangpum hi a si ti hi kan theih a poimawh a si. Cucu, cuvek ih hlan awk cu special rawngbawlnak a si lo. Kan ti ding a um hrimhrim a si. Zumtu zate in kan ti ding hrimhrim mi a si ti hi kan theih a poimawh a si. Curuangah khanah khan cuvek si thei ding cun ziang ha ra cang a hnuai ah khan hi leitlun vekin um hlah uh timi te kha a thupi zet si. Mirang ah cun, "Don't be conformed to this world," ti a si. Leitlun mi pawl thawn bangrep awk hi milai pawl hin kan duh ringring. Kan dungzarh khalah ka rel, tattoo ti vek tla hi. Khoikhoi ah si maw, tattoo suai te kan um maw? Kan suai hrih lo a si ahcun milar pawl, zaithiam pawl, Lee Phiu le pawl, Beckham le pawl, hitawk ih a khat thluh ruangah tla kha ti awk ve ciamco ding si lo. Madonna ti vek, zozo le si maw, an khel ti vek tete, hitawk ziangha an meifi hrawng ih um ruangah ti ve ding khal a si lo. Leitlun mi pawl ti dan pohpoh kha thlun ding si lo. Kan dungah ka rat hlan te ah khan Sian ram ah rawngbawl in ka hong e, khi Ceidawng ah. Cunah cun Kawl pawl puai an rak nei i, khi ti khin an sumhawlnak lawng ka sa puai kha tampi um i, cunah khan khat ah cun tattoo kha rak um, tattoo khan ah ka zo a zate pungza hrawng an piah, a mak i mak dan zia cu, lang lo lamah khal kha a rak tam ngaingai. An tattoo tinak kha mipi hmai khal i rel mawi lo tampi khi um si. Cuvek cun an rak tuah si. Asilole kan sam tuah dan, kan hnipuan hruk dan khalah kan level i awm tawk Pathian fale ti mawi kha a thupi ngaingai si. Khawvel ti dan pohpoh khi thlun ding a si lo. Kan music ti dan, kan hlasak dan khalah mi nan ti aw ti thlun vivo ding khal a si hlah kho. Ziangkim hi Pathian fale ti i mawi, a mawi tawk hi kan theih hi a poimawh ngaingai. Ziang tiang ti hi cu kei ramri ka kham thiam lo. Amah lawngte kan thinlung in Pathian fale ti awm mawi tawk ti kha kan ruah thiam hi a poimawh ngaingai a si. Curuangah, ei hawlnak khalah seh, hnaṭuan khalah seh, Pathian fale thawn himi cu a mil lo ve kan ti kha kan thiam a poimawh. Curuangah hi khawvel dan vek i um vivo tum hi a ṭha lo ngaingai. Tulai cu leilung tlun hi liberal in in hluan mu tuk i, tu hi America na tla cun 24% hi Pathian um zum nawn lo an si. Non-religion an si thlang. Europe ah phei cun 30% tlun an si thlang, non-religion hi. Curuangah a hlawm khat i tum bik tla cu ram hrekkhat ah cun, non-religion an si, sakhua nei lo an si thlang. Cu pawl cu a hlan ah cun Khristian an si ti khan an khawvel deuh deuh, an khawvel deuh deuh kha vek i ra cang kha an si ringring. Curuangah kan fimkhur a poimawh ngaingai ti hi, kan theih duh. Nain Bible cang ah khan, khawvel mi ta pohpoh ti dan kan zir lo ding. Pathian duhnak a ṭhami kha hawl in, Pathian cohlan tlak le a famkimmi kha kan theih fiang theinak dingah kan sunglam nun kha kan ti thar ding a ṭul. Curuangah Bible ziang tiah ti, khawvel hi duhdawt hlah uh. Hrekkhat cun leitlun hi duhdawt hlah uh a ti. Khawvel hi duhdawt hlah uh, a sung i thil um khal duhdawt hlah uh. Johan kuat khat bung 2 cang 15. Khawvel duhdawtnak cu Pa ih duhdawtnak thawn i ra suak a si lo, a kal in a kal aw ti a si. A kal awk ruangah mi leilung tlun a duh tuk cun Pa duhdawtnak cu amah um dah lo ti a si. Cu lawng si lo hinah Galatia, bung 5 cang 16, 17 pawl ah tla kan ciang ti ha um ti le kha. Tisa dan le thlarau dan cu a kal aw ringring. Thlarau ah um uh, Thlarau in lo uk seh kha kan pawlkom khal in kha kha kan hman kha kan thupi ah khan. Thlarau in lo uk seh, Thlarau ah feh uhla tisa duhnak nan zawm lo ding. Tisa na Thlarau lam cu a kal aw ringring ti a si. Curuangah Pathian hnaṭuannak ih a bul hram bik, a thupi bik le a hrampi bik cu taksa ruangpum nun zate Pathian hnaṭuannak a si. Pathian thu kan zate hrangah a tharin thluasuah malza in sawmsak hram seh.